Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke. Nah, ini nih mobil ini kenapa nih? Nah, fokus ini. Nah, lihat. Nih, saya deketin. Nah, itu. Ada gambar mesinnya. Tadi sempet saya bongkar itu mesinnya. Apa namanya, bagian ini kan langsamnya nggak bener nih. Nih, nih. Ini lagi mending nih di atas setengah. Tadi itu sampai setengah ke bawah, kadang dut-dutan gitu. Makanya tadi sempet saya bongkar bagian apa ya, saringan udaranya. Nah, udah gitu saya iseng-iseng ya, saya hidupin, saya cabut kabelnya. Nggak apa-apa. Pas tadi saya parkir, nah udah gitu saya keluar lagi ya, saya matiin gitu. Nah udah gitu mau jalan lagi kok ada indikatornya gitu ya. Oke, kita langsung aja ya, nanti kalau lagi santai saya bongkar aja sekalian. Kita cek anunya biar jadi sok tahu. Oke. Sebelum saya mereset ECU dengan cabut baterai, alangkah baiknya saya yang ringan-ringan dulu. Buka ini biar hawanya kan nyedot, karena angin biasanya gitu, angin dia di dalam itu kayak narik gitu, karena bensin terlalu sedikit sehingga asalnya banyak kalau sedikit, dan di sininya masalah mungkin, jadi angin nggak bisa masuk gitu ya. Jadi pas ada penyedotannya di bagian pompanya itu, dia tertahan karena angin ini. Oke, sekarang saya coba dulu aja. Ini saya taruh di sini. Nah, fokusnya mana? Oke. Oke. Bisa dilihat ya. Tidak ada ya. Logonya nggak ada logo mesinnya ya. Ini yang pasti berarti permasalahan di penarikan bensin yang bermasalah gitu ya, kayak apa, tangki itu, apa sih namanya, dinamo penyedotannya itu. Oke, alhamdulillah ya. Tadi asalnya sih sebelumnya saya mau coba mereset ECU-nya atau komputernya dengan cara mencabut baterainya gitu ya. Yang minnya saya cabut beberapa menit gitu biar nanti ngereset. Tapi alhamdulillah ini udah kelar ya, udah aman. Oke ya, informasi ini mudah-mudahan bisa membantu juga ya buat sobat abal semua yang memiliki mobil yang yang berbentuk, ini mobil apa ya namanya, menggunakan mesin sistem komputer begini ya, yang mobil baru-baru ya, kayak Avanza terbaru gitu ya. Kebetulan mungkin ada trouble di situ, nggak tahu kenapa gitu, ujung-ujung nongol gitu. Nah, kemungkinan ada kesalahan dari sensor gitu. Kayak ini, kayak yang tadi itu kan kesalahannya bukan salah ya, permasalahannya. Kalau yang ini kan masalah gitu ya, masalahnya dia nggak bisa nyedot. Pas penyedotan bensin itu mungkin dia karena angin di luar nggak masuk ke dalam tangki, jadi dia itu sangat susah buat nariknya gitu. Jadinya informasinya jadi error gitu kan, error di bagian dinamonya. Nah, pas hawanya masuk, nah otomatis hilang gitu ya.
Oke, dari Abah cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.